سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Mengenai pendapat tentang bagaimana asas bacaan bagaimana ia Nadwa Islamiyah di Islamic Seminar. Nama tahu dari timur. Nah, upama pemataan ini ayat mana arga pendawa di timur Allah sudah gede. Anna timur ayat di timur anda pantang sa pandegal. Anda timur ayat di timur anda pantang sa Gubernur. Ada mana timur apantang sa kaprimium. Na anda timur apantang sa ka-Islami na timur na kung tulang na ayap pinakaman ang yarga na dia. Ino to, na ayang ka na hindi arga na kaya tanong-tulungin na sa hadis na kung upad magfura na kumapag buktikan sa iyan ng hasanat. Mga nagkakuwatan mo si Inna na di tanong mo na baka mula benar na palaya tanong hindi na ano ako. Wala pati niya manunod. Kasi kung mga walay tanong na tanong perila iwan mo. Kung mga opisina tanong. Siko mga dagangan tanong. Ayaw mo, miya ano'y perila ano sa manusia na kantimu-timu alagi na dia kaya kanilimu dia. Na upama kakantawin niyo sa arga ini, isaw nakipantagaya na apir panlabayan na kanwaya amiliw na pirang na hidiyo niya pusaan. Ngayon na kanapuntan si kesukat na pamirang. Ngayon naka miyado ya wata na ya si Sheikh Muhammad at na kesukat si pagkaniro nagyang moto gagawag yung kaya si engineer apatag si kung apne hadi na may to sumapne hadi may to na gugawa mo ba kapira yung moto asuga sa Manila na pagkita ka pa sa plane ama ko mga sa Jeddah na yamanan niya na pinaros ka sa Madina. Na lima gawin ka sa Madina. Nakapasan na buwan ubukan sa Makkah. Na penayon yuso ikawalo, ikapi, ikasiyaw, ikasapulu. Na pala rin ka rasaya. Nagkaganatan ka sa pamilya. Lagi dia akan lilimut na dengan umarasay ka nutun ka ng Biblia. Siya ka po yung gadiyo. Na dengan makam bebeling na kaya desisyon na natawan ng surga. Ito na panay ng surga? Allahu Akbar. Nah, iman to. Na ayay iman to, abing balo yung diskusyon na namin ni Tiksaraki. Na yung gay, ang pantag sa uyang yun. Yung gay, ang pagintaw, na di mapia so kapugintaw ang panay mapia. Kailangan na ayaw buka no kapugintaw na namarataw. O pa mga naman mapia, na dito mapia ang papugintaw. Lagi di naman po, na so kapugintaw na di kempakay ubang panaya marata. Kailangan na ano na mapia mo. Ayat taam o kalilitan, ayat taam o kapugintaw, na makasisaw sumapia ang sumarata. Ay maratiyan. Na lamu-lamuan ina di sa dunia
na ayaman tatang na marata ang mapia. Ibarat yan mo. Na lagi nung pangalan, lagi nang yung pangalan ni Banto. Ay lipagan na ni orang. Namiya kapia-pia. Ang pangasunda mo. Okay, na ayaman na yan, na aning ang pangasunda yan, isputi na kan. Namibulig na marata. Ngayon, na upama ka panganiwa ko, nawala ka nito, na di ka makisipin. Ngayon, nakagi makamubala na mapia mo, marata. Api yang dia kutua miya kana na sedar. Yang kana na pian ke. Nak kana bagi dia kutua sabi bita bugau na ayar ke ya na sobra 5,000. Oh, miya kana ayar ke sedar. Nak kana bagi sobra 5,000 harga dia kutua sedar. Na berpane mapia kana marata. Abu ke kanyo sewagi tadi. Oh. Ada siapa dia ada. Ada sewagu. Lagi mabubuan, asubuan na apa yang penebuan siya kamagi. Kami gini rin? Apa yang penebuan siya kami gini? Na kenapa kami spesial ala Tunis. Spesial abuan na walang ulkangan. Kaadun amita tanong na pagdagir. Paano? Yun tita kami yan. Yan ang isabab, agi kaya kapagitaw sa dunia, na upama ka di marata na di kailangan so kapag siya. Oh. Kapag kayo bumanag sa mga nabi, kapag kayo bumanag sa mga rason, na kapag kayo bumanag sa mga ulaman, ay itirig mo yung madrasa. Ngayon, nakayaman na di ka pa nga di, na po siya ay ipsipar na marata. Kuno lagi mo ito marata mo. Ayah kamu kayo din mga Islamic seminar na kuno yung maratang. Ipumusiyat ko mga tao, akate sumampiyan, nakate sumaratang. Na, api ang mga bumay kulay, agi mo ito, api ang kita sa leader. Lango-lango na sa leader, misigan. Mana, miya sumati na sa leader. Mana miya muliktan nila sa leader. Na ayah kia sigatang utua sa leader na ayah ribelu na marataya dito. Ayah mana kia sigating lito lapid na punan kay pagito. Oh. Na ayah kia sigating pintan na punan kay sino. Hindi girl siya. O pamakaibarat na so sa leader na de ribelu na din na akto na sigat. Ayah kia sigatong mga akto na kagian na ribel. Ugi kaya dunia na ayah aktor na Muslim na ayah riban na syaitan. Oh. Na kami ayah riban na syaitan na normal abis taridu ita syait na ayah mana niya na mera-mera dinya di pamangbelan na mga karimbaran ya kadang-kadang niya di pamangbelan na mga lalan mga ukit ada manaya kamu aniyar ka. Oh. Ano ba kamu kaniyar na? So Nabi, ipagpuntan mo sa kaya talim tanong. Yung nga tanong, pira kami na ito sa ibiran na anime. Ha? Na ano namin, ano yung rasul? At yun na, sayati zamanu ala ummati la yabqa minal islami illa ismuhu wala minal qur'ani illa rasul. Emang lagi yung hadis Nabi, na dia moto sa na saufoto ema niyan na sigurado din apa katali mo agi mo tabasa aya bunda lagi kana na masa ti rasul na masa ada agelam beku Islam arwar sa taitan ngaram oh aya mo gelam beku Islam na ngaran. Bagay ka sa mga tawa, miya kapira mga kapnay gadi, lagi bersibuyang, lagi mo kaya kapnay gadi din. Bagay ka sa miya kalala mujahidin, perilay ako niya, kakagi mujahidin ako mag. Na bagay ka sa miya kalala mujahidin na simpan bubuling sa kampo, lagi bersibuyang. Yuti mga iba natin ano. Bagay ka sa miya kalala lala masjid, na di pa nakapagbangang atama sa bilan na di pa kauma. Dia buang anak masjid. Bagailay ka sabiya kadang-dakan ang mga bae. Prilay ako yung mga babae ko na yun.
Mga baik. Amin penuh-penuh ko mga seminar. Namanya karang-karang itu puja karumania. Oh, gitu mga ibarat ya. Itu mga example pa ba? Okay, no, yang apa gini na sa Islam namanya kana namanya minim peruji Islam. Nanto apa na ini perubahan agama. Okay, na ayat problem na kaya ada katagu. Ada katagu. Ibarat ya. Dia dengar dia perlu petembi yang lagi yang kayak subjek material nak kebubuhan nak kebubuhan nak kayak satu tadi. Berkata di umat itu Nabi ukur ya masa dia ketua masa ayat udalian nada gelam Islam arwah saharan udina tuladan udina propaganda udin lagi gaya seminari nak Nabi ini propaganda Nabi ini tuladan ayat tuan suami saya Nabi ada nasihat ini Nabi abai. Nah, yang biar untuk kami, untuk biar kami nanti lagi dan abang abu ini nafsi seminarana. Nah, akhirnya nanti raja walai nana sais, nak kira peran jana itu kira peran jana alas nimi. Dia dah bisa orang saya ini nama gila. Nama ini perlu. Oh, kenapa ini yang penting? Saja misi seminari matu dah piu-piu dapat ini benar, sabab sama awatan udah payu. Antum dari tanda. Nabu mga ibarat sagyang kaya masa na biyana na Islam na lubid na takbiyan. Example, kita sa ibarat. Benda yung kila yung mo tuwabo ko yan, di magiging sa silos. Di magiging sa silosan. Di magikulang. Naikira asumsi kumadarlataw na at dito na mapekagong buhay kataw-taw na lima. Dari mangikul. Begini nak sebut talian nak buntala Muslim. Na ayat kan begini nak kenapa? Nama Muslim. Tama saya mah berilan tafsir. Tinggiran na ako lagi. Yung na berbuat na tiuba na walau dala. Umani kauman yan kita matulog. Umani pagi dia niya na genatan yan ilang asumnya bim na taipo. Misi midal sama na bangun ini kayak pusat sama na bangun sinanti itu dina. Mga ibarat itu mga example. Lagi kayak mamu di kupa ulama. Ang mga susugot ta salafi ya kuya syaira. Nanti kira na besta kaya mga syaira. Na besta na dilandi ko semua dia buku. Ang dia ngarannya na si syaira. Nah ini itiran mamu syaira. Mamu yang nak ujian. Kira sebab yang mana dia nak iman tu. Nak pergi ni Allah dia kayak mampu bertahan kita nak tahu di niwa ya nak pergi kan sama orang tak isiu. Apa dia nak dia kayak kali limudi. Dia kayak ribu itan sedunia dan syaitan. Syaitan na umpama ayat tanu berdegan na history ku syaitan. Syaitan na pada ng mga jin. Nanangwa na inad mo Allah na miyakati yung syaitan. Dan naunaan niya na miyakati ya. At yung kanan, adar pahwallah arsul rahman. Na ayaw ko, pagkakasunod siya na sumunod syaitan. Kaya magiging sa full authority. So syaitan, nakadaban yan nga raw syaitan. Ayang ngaran niya na so Azazi. Hindi ngaran niya. Siko di ini yang dikapagintaw sa dunia. Ayang ngaran niya na so Azazi. Na ayang kalaya ni aman. Na ayang biya nutul salita. Na dalam betadan sa panadali masa dunia abong de mga paguman. At ito naman ay aman. Manay simba. Ayah isa lumat. Nanti sila dipitir yang gusto lang dala. Agya tanto apakah tantaya ta'ala Allah. Dia na ya Allah. Dia ko satisfied.
Mama nadara kan jo satisfactory. Dia ko basa satisfy. Iku atlato na ngari kasa satisfy dari azizi. Nanti kena ayah dia kena kasa satisfy. Na dia ko di magagama na mabubentiri pa ko. Ino ka mabubentiri. Nanti kena dia ko di magagama na ino ko di mabubentiri pindah kailay akan lagi dekat. Sa kami pinakamalang ni Aman, napungan na ako. At hindi ka pwede na mata, manangay Aman. Sige na, why? Ada pang ninakarma. Ina naman natingin na antawa uno ni kaadin na kaamya kalalay Aman kasi ang kiran mo, kamabubuntiri pa ko sa mga pedagan Pagya kaya dunia, nada na manusia na ayah pagong dia paging Cina sa mga jin. Ayah tiya tira sa dunia. Tiru din sa mga ko ano, kapay ka niya ko masih jin natin na ba nakasasapulang question. Are seho. Dadi niyo kita dulu. Ame ako bumili ra ba nakasapulang question na pakyan ceringa. Ayah mana niyan na natambugay tano sa kuan. Sa pula pangisi. Natatano din niyo, kaya kasi siya doon mga masinjin, nakunar yung dirari kundiro. So mga jin, na ayak-ayak tingin sa dunia, na may akadungi pulang sila sa dunia. Gitu kaya tira deh. Ayah mapuro Iran, na siya gitu asisi. Eran dolota. Lagi di miyag ayah mana niyan, na rumini porta ko Allah apagawa ko siya kaya Allah ma din na ba ko siya lagi jaman ati mo Allah anto ni mapipikir na natigin na ipag-isir ka na anto ni kaadyo na ka pinakamapuroy amal kasi ako kira naman tumapi natigin naman na iganti al-mukarrabin sa mga malaikatan o mga malaikatan may mga lalanan yaman kaan na malaikatan na ini pun ko kian na kono na tumuturo at hayat na ayak apa kami nakiat hayat na baging dunia. Oh. Anda mana ikatakan na rumo na ini pun ko kian na kono na rumo na ayak apa kami nakiat rumo na baging dunia. Anda mana ikatakan na sujud. Ami di dekat na benengian si ko baba. Nah tama na di bangkit sa dunia na dinya nunggu benengian. Nah to kita ba kakiran TV. Nanti kita sadang mapangatapi ya. Nanti kita mga bendirota. Nanti kita kena ba ako di pamimikiran na bago sinarota. Ayak puna maran na kana kanawan ng sira. Nanti itu nang uduburan syaitan. Lawan ako sira. Nanti na perlu. Nah ayat tira sa dunia na yang kadungi buramu. So kaya pakataran superior sa langit, natumya may mga malaikat. Na ayat tira ng mga malaikat na katatapi ang iran, na kadungi buramu. Maya ka na magpulurang na katatapi ang iran. Maya ka 60 years. Ano to? Maya tiyo. Maya ka na magpulurang na katatapi ang mga malaikat. Naskanya mo ibigan sa full authority. Sekali yang bibigyan sa authority ang pagkasul di kugit ang kita ars o ang pasok labas si ars. Pasok labas mo. Kaya kayo sa anuman natigil na ya Allah na ito na pumaginig na ko niyo na ipuray siya at tutulan niya ko syaitan. Tigil na ya Allah. Yung mana lang awakan na, mana lang agagan na doon pa ang arus. Kung pa kaya niya Allah, sumunod na po. Tingin na din man na pagkasunod siya na malaikat. Araw-araw ko makasay siya. Igagala magkasal. So outside din na malaikat, hindi siya makasunod. Natingin na iba. Kung pa kaya sumunod na po. Natigay na sama mo kapangatatay ang urungan eh, sa kabuy bigyan na sa authority ang pasok na bulsa. Sadya ka tsyugdiga. Natigay na iya po kasiwa, no? Aya siwa o azizi na sumir kuwaras. Nagyan mo mga sumir kuwaras, nadidingurita. Lagi dumamandi nga.
Lagi dia, mama dia mana yau? Lagi tu mama dia. Nah susuratan lagi yang untuk mama dia ngai di kurit kuaras. Ayat isu suratuna la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah mati pen ada juadem dan duduk Muhammad. Isu surat al-Udud. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Nanom yang lagi yang mengatakan nah ayat isu surat ko kapuruan la ilaha illallah Abu Muhammadun Rasulullah. Nah ayat isu suratuna a'udzu billahi minasyaitani. Boleh umat ya? Rajin. A'udzu billahi minasyaitani. Isu surat Al-Qur'an. Atau tetangannya. Emang lagi untuk a'udzu billahi minasyaitani rajim na pelindung ako si ku Allah padaku syaitana beradiman. Tiga daya Allah pemakai di kedang manda. Tiga Allah nak tono. Tiga datang nona yang kaya syaitan isu surat kasih. Apa beradiman? Ada dia kata ada binti promosinya. Binti promosinya. Ya Allah tolong lagi gaya syaitan na beradiman. Tiga Allah awan lagi. Ia nan so keadanakan ori penakan atiang kungakan satang kungana budawan pihak atriat tayakan ada punya tademi. Lagi nak cakap dia lagi nak syaitan. Ada tinggi nak penting lagi na. Ada mana dia yang kata tademi. Tinggi nawai marata anak adu. Agen ni kau yang mana ni lamati. Miurdir sallallahu taala apa ke ni suada. Anu dia tanya yang apa historia ya. Agak pakai apa yang seminar kan usia dah berniarkan dia begitu tadi. Miurdir sallallahu apa ke ni suada maka kagia asokia 2000 ragunia na miurdir sallallahu asolam wa nujinsa dunia na pana yang kena busuk. Agak kan nak busuk siran. Kami na sa na dunia. O pa ibarat na ibarat sa dunia sa apartemen. Napi ang kabeling sira no wala, napi ang minasira na. Tama lating lupa ka na piya wanira. Pingu dubaira. Wa yasbiqu dimaa. Ay nigidira ko yung mga niyan na mga pedira na mga jin, napi ang kunoira na nagkatulong nga jin, napi yan sinayan. Anak itu kaji dan minum yang saya mayan. Anak itu kaji dan minum yang cuma pagarian. Nah ayam ini beri ada wasai kita narum. Oh, nah sabab siapa yang minta sasiran. Nah biar suatu pengadap busuk jiran. Nah ada siram bagian busuk. Yang kami pilih ada mga kuisyo je yo. Ayah kaya ada busuk ako mga jin. Ayah benturun na si jenul hawa. Yang ada na si jenul hawa. Nah karena busuanan asih mata tagu sapa gelentana langit tagu lupa ibarat yang lopatan waya nanang itu tuh nasi kuletian nahan namia karena nasa nak ada busuaron mata tagu sudah orang mengaji jika ada busuk jiran tambah 5 nah miurdir swalla apa gedin manusia kagak ada tagu dunia yang bakante kakak dia lamu nama berbalik udah pada dia kan busuk. Nah, tiga Allah iman tu mula nak adu. Apa beling jarwa? Si dunia. Wa in qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Nah, namunian timu alang na direk turun. Si macam kita ada mga direktur, mawana opisina sa dunia na mas mana kalau opisina lo. Dagumat timu sulang wan izin siya ayuda, izin siya mga bulong, izin siya mga kalabuso, izin siya mga building. Nako lang wan izin siya, nabi timu sira. Nako siya mga malaikat, naging timu sira na inano yung Allah ato ni isa pa initi mo akarkan. Ato ni initi mo akarkan wa tibu Allah. Inni ja'ilun fil ardi khalifah. Mula ko sa kaaduna pagkabaling dunia kami abangan di dunia.
Oh. Sabab sa gitu na urgent meeting, ya kada na meeting, open, nabigay sa suggestion yung mga malaikat. Ina ya Allah nagpakaya tigo mga malaikat na makasuggest yung mamisa. Sige ka na nabi ang pikiran ka apang nakasakaan na pangamaling ko lupa. Natingin niyo ito na yung suggestion yun. Tingin na qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima. Oto, inupin na ng mga malaikat to. Inupin na ng mga malaikat. Agi mo tamang pipikiran. Ka normal na basta pagkat kita na meeting na perlu tamang ko tinunta sa walo. Serious meeting. Ya Allah, biar gaman sampai yang boleh nggak lupa atau nih siwa ini. Nah, maka ya atau nih siwa biar boleh jangan lupa. Ya mina saudara, ya mina sasiran, yang atau era jurubu. Bapak nak pakai kapur mana di sini lagi diimpang. Nanti ku Allah lagi siang kayu. Ada yang mapipikiran na ito na si musawirin. Tira na wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Kaya dari ko to na inuman kami dipilih ya okay kami. Itu ang bisa personalira. Api sa mga manusia kita na ibuta. Tira wa anak kesan lagi kira wa lagi no nagitibu siya gitu. Nanti si mapipikiran natin na ay mo nagitabu wa ta ano to kasi biya pa sa di sini. Mana niya nakadap subuhin niya siya nga kabel barat na kaya siya kiyasahan niya no kaya niya pinipili pa ako ginawa niya no ato ni nisbahu Allah tingin na inni a'lamu ma la ta'lamun so katawi ko ay mana katawakan na diniro ta na aya katawakan katawi ko sa diyan ga iya penanuakan nama pia. Oke, dah sekarang naya katawi niru na marata ngayon na kagino sarina na ayno liyaki. Kenapa kalbu liyaki? Ayno sarina na puso. Na mga marate sila nagino sarina na sugene na kaya bida sa niya. Oh. Natigay na mato nagay desisyon na. Pangbulan ako. Nagay Memberikan daya bukti bagang na so Jibril, so Mikael, so Israfil, si Israel. Dapat nonton apa itu zaman akan mau Israel langarannya. Jadi bagang kan lagi. Nah sekarang nawa pamangasuy kan mga dalupayo. Kami yang mangasuy sila nami hati di bagang lagi kaya patah malaikat. Tiga tahun na imatong na istat 32 tahun. Oh, walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin, thumma ja'alnahu fi qararin makin. Tuna kita sumateman. Imatun na pembertan starting. Age di sisi na bani kuan sa korte anda bagbagiran. Oh. Nah, biya bagbagiran. Dia di sini. Nanti kira nato na yung materiya na pagusan. Maka di ina dun. So mga malaikat na puno ko sinyo. Na ina dun sa mga jin. Na ada pun mga bay. Ito na yung mga materiya na pinto na na jin. Apoy. Na. Ina dun sa mga jin na punja apoy. Imanto na ayah pakai isir minanto na uno ni materiya liya Allah bulan. Nanti kita lupa. Ini itu tuh.
Nanti na piyam-yamin na sa sira, na imo kami hindi ka sa idola. Yun sa baba, ikiraan na siniminaram yung mga imam, na ipagdawang kiran, ikiraan na ipagdawang yatay, namun tiyan yun to, yung tayo naruyangan. Apos tayo pinilipin yung yatay, kumukuha niyan, na ginawa kanwa, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Nabutian na lang ugip lebong yata. Ngayon na begitu mo manusia ba kasi mo lupa, igiray lebong. Nah, natingin nato din balan, natingin namin sulana. Tanu ayaw. Kenapa ilah dan suada menaba buta, menaba lapor. Ayah pimbelan ada menasorasang lapor. Balik lagi na lapor, cuma nama dalawa sih. Naga makan ako lapor. Oh, nasadat niyo ko na ginawa niyo ko nabayaw niyo. Nabibayaw niyo na sa tenang, so lagi yung mga rasa pagalungan lang. Yawan yung mga beri. Lagi yung mga rasa pagalungan. Nagyuti bituin sa sula na ayapian yung lagi mo tamang rasa na yapin dan ada. Kenapa cuma lupa? Oh, ilawan na kaya na pusi tanuan kaya ilawan na napilga naging manusia tak lupa di lupa. Dia waktu asulana itu tua wanita pemandang dari mga muntia. Lagi tipian mo lagi tipin benar Adam. Oh. Nah ayah dia kuah ayah pihak akuan dia dapat ni nasuju berai. Lagi cipuk sta ayah mampu mga malaikat. Tapi macam ni. Lagi ni kukunya lagi kaya lupa. Asegera na kami yung masalangit na pilipiwan na puno curasa ayah bulan aruan. Ada. Nah saya kena segera niya. Tigo lupa Aminullah. Ayah mana ngaran Jibril patuginan niya na Aminullah. Aminullah. Jibril. Ayah mana Aminullah nasasari-sari kedua Allah. Itu berada niya. Aminullah. Ino ini segera deh tiga ni bagus. Tiga nabuan lagi bertahun ka. Kapulan akad na pakapaging dia. Buki guru ang solupa. Ay daw. Ayah mana niya na Jibril. Sadin sa ibentuk gerakan, ibentuk yurakan na gelebang na terima na. Okay, na ayah din terima na bekas ilber. Sagir kai anawasan. Ambil dalam keadaan apakah pengingin jadi awalnya? Kami nasa lagi sini terangkan. Oh, nah gua ke gurau bisa lupa. Kayak dunia yang menano datang gurau kok. Masih suami waktu lupa. Oh, tak gurau. Nanti ku Jibril ku masuk yang Allah ini apa dia? Aja mau masa ars. Iku Allah nana ni mi ako ang ano pa tigil na ini kapiliran lagi anak ay kita biar pagbayo hanapnya. Dia giga pakai basta order is order. Ano ba ni kapag tanu ni ganun? Cekak kiwan, Mikael cekak. Atau ni kanau Mikael. Ayah kanau Mikael na timon sulawan ng igsa dunia na udu din ko niya na demi rampai sa satu. Kalau yang ada ni Nabi Kain, yang ada nama mereka, kita cepat, nak tahu apa? Ada segera dia tu lupa, tinggi lupa, ini mana ni? Tinggi na, perlu betul orang berlana, kadun, tinggi na di, ya pina nak cuci berai dah, kita juga pina, lagu lagi gurau, maju lupa gurau, ini kapan di mana? Mikael, dia akan panik sa langit. Nanti ko Allah di lupa. Tingin na matang mapidiskarte ka. Kagi rutan mo niya manuang. Mga pipiga diskarte yan. Oh. Tingin ako pa man, ada kau kuat. Tingin na tato ako miyuraw. Kaya Allah na hindi ka padiyakan. Oh. Tingin na di ka pakay. Tsaka na Israel. Tsaka iba ba? Atau di ka na Israel. Tumiting din si Israel na sa para-para niya na si Ikong Ika, pinto lapit sa lupa, nasa ulo niya na si
mau ubahnya soal Allah Ta'ala lagi. Oh. Sekali itu asal lupa. Nah, gua kita tepat. Ini orang mangap segera bukan lagi tikman lupa. Lu mana? Tidak perlu bertak orang apa ladang ada. Ki aku lah kena kan dia barai. Nah, ki aku lah nak kan mikain. Sekali. Dua bulan. Nanti kita lagi order, nanti kita ruang aku Allah diumpagi. Nah, inawa manu mikain. Mga panenar anu nujan dari Israfil anu nujan dia na piu-piu na mapiga diskarte sa lupa nanti kita digigil pakai kailangan nila buwan saka Israel nanti ko Allah tigo Israel sa kanisi ko na tingin na wais kay las nanti kita kagiya sa kanig pangakuan na nato na order na tingin na api ang kanyan nila na nanti kita order is order al-amru bin amr. Kami pacu Israel dan dunia. Saya akan dia dulu lupa. Ada waktu lupa Israel. Kaya aku lagu dia berai. Kaya aku lagu Mikail. Kaya aku lagu Israel. Juga pulang. Tiga nak pihak kami yang geget. Importante na order. Kasih uangan. Anak tiga gado. Kapani dong ada kapani wo. Kaya dia order na sugi na kan. Mata naman yung piyaka persulumpa, piya nakaradiin. Nayaknya kuha niya lagi nga lupa. Parang ketungaw niya, nakanabay sa isa. Kapiyak mo sa lupa, nalaw na lupa sa dunia na pinilibuto. Anda lupa maitam na inuwitar o, anda lupa maputi na inuwitar o, anda lupa marigan na inuwitar o. Ang kayo nakagya ron tano ay mana niyan na mengsa anda tahu ama putih puso anda tahu ama hitam puso anda tahu ama ringgit puso kakak gitu mengsa anda lupa ama yang ada melemah anda lupa ama yang ada tegas kasu buku betul lah tu nasi betul luar yang lupa apa pege Anda buat tahu amia kalau menemani puso, na anda ketuk na tahu amia kata getege si puso, manusia tiga tuntang. Ino tu barang-barang anu pakinu anu ja dunia, kenapa sa satiman? Nakagya waqtilafu alsinatukum wa alwanukum. Gitu itip penadu apara makan bide-bide sebudaliu, na makan bide-bide sumanga kategori. Sumia ko sa Saudi Arabia namin buat na mga katerina na Arab. Sumia ko sa China namin buat na katerina na mga chichacho. Sumia ko sa gigaya mga pedagang na gindi mga katerina. Sumia ko sa piyag po na sa kanin. Una piyag po, ibu na sa kanin. Katerina tanong na marana. Yun timia sumaya. Na bimbelan suadang kumya kasubra 80,000. Ipenda yang kumia kasubra 80,000 mata itu kumia ni. Ayam mana na khalaqtu ka biyadayya. Inadang teka manarya dan nasaan ipenda ira. Tingwa ko. Tapi belan yang suada yang kasubra 80,000. Agi umaga na pasubra 80,000 namanya pasal. Abi beli na manusia aku pelito. Nah, didis pedisi ko lama-lama arsa duniawan yan. Lagi do ko ana manikinan ito no to. Statwa. Lagi di statwaan napakaigaan ko nakagi miya ka tatas. Miya ka puro-puro ka kuan. Namapulo ka westa na bisa pulo ka dinawanay. Ang atas yan. Pwede pati niyo man mga otakan wadom na amatan na mapulo di sunyo. Lagi yang dia kata orang kami ni sekitar mga watian kami makita-kita ko. Bata dia bata na giti amatan mga datan ko buriu. Lagi dia kata benda ya di seja dunia na uman di segi dunia na makita kesuntang. Bagay juntang mga dia saja kapag ada ng taon na kapag ito mau makagi 1 kilo dunia na kaya mistri gitu. Nah kapag ada kalian na makita ka naman. Namamakan na pagkadakan siya mamakan na pagkito mong subilangan. Nah iya biang ada-ada atau sa dunia ka sobrang 8 bilyon na may maka ito.
Nasa kaya ako na undong mirang paitan sa mga 10 ka biliyon na benda pemakaitan tanong. Benda dia lagi tenulit tanong. Oh, bermakaitan kita tanong. Nakagil ka distribute ako kayo. Namanya makaitin itong tanong. Doon lagi tanong ba mga tanong. Ayah kali non baru deh, dia ada wallah hidui tanpa mereka bagi juga gitu, nama kawan. Tunggu sebarunya madu. Oh, berat untuk jadi nama kabur nak kayu. Oh, tunggu sebaran ini nasi Muhammad. Oh, ini makaronnya, makariba. Nasiran ni makari duitan, nasi beri benda tanung nguguru ya gua. Berbagai kita tanung mau. Naupune barat na yang biasa ayan na berbagai itu tanong ada liter na semua cuma ngatara tanong na mga itak. Muli mau cuma mga itak sa tarang tanong. Pembenda pindiga betanong lagi itak hari lagi gede. Aji di untuk akai itu tanong awal. Di iman diri tagi untuk masa. Baik. Lagi ni nak kau ambil na juada. Ini display kuaras. Miau mau kuaras. Dia mau syaitan. Tak pernah lihat kita gini ya betul saya. Oh. Ayah mana dia nadinya ni kau dah pergi kita ni. Nadi bah dia lagi kaya ulunia. Tiga nama tegas lagi. Nadi bah dia tadi ku. Nama tegas lagi ni. Agi mau dibah dia latihan mimba. Semua sembuh ni. Mana budak ini pasukan. Oh, mana muda sudah? Ada bisa bersembah. Nah, lagi di goyang mana dia? Nah, 40 ragu nggak dia? 40 ragu lagi di seperti itu luar. Dunia mana? Nah, dia kau mata atau 40 ragu. Amiau masuk anu ada dia mah. Nanti aku dunia wah. Oh, saya pun dunia wah. Maka dia nggak itu dia dia mah. Nama lain harga karon minipatan akhirnya wah itu ada. Oh. Ini patah. Soal mana akad? Lalu dia tahu ya. Soal mana akad? Anu mana sabtu naginan? Ia aduna. Oh Allah Taala. Tahu dia dah bagi ke dan Allah Taala sehingga ikuti mana dulu. Ini tadi kali patah. So sabtu. Nah ayat ini adalah Allah Taala sehingga anu mana sabtu. Nah, tolong mga dindan niya na yan. Kita nulungkuakan. Sinuakan lagi na ligyan na niyang mga palang. Singko isnin, lagi na ligyan na niyang mga pamulan. Na singko salasa, lagi na ligyan na pumayto malamarata. Na singko ano mana arbaan, lagi na sugyan na musindo. Hadis iyo Abu Hurairah. Na singko ano mana khamis, lagi na ligyan na mga binata, lagi na litay pamran, mga kamisana. Lagi na digyan na mga marabo, mga lubuy, mga amo. Lagi na ano na kamis. Ano na di maat lagi digyan na kuha dumali bisa na. Ngayon kaya tak bisa. Niyawa, lagi ko kaniyawa aduado. Ito na pagpagin lagi niyo. Lagi po maniyo sa dito. Tama na yan, nandiyo ka hindi pa nga bentay. Lagi ayah ato na suwadam na yariban na tayo ni ba? Saya tak maaf juga tak sinaro. Agin ni kuya mana ni na kaniyawan atagun ng payung pa kung figiro tagun dunia wow. Nakagi suniyawan na piya ko kikupaitaw niya kaaya man paitaw niya wa lawas na bayna aynay. Yan kana na paglata ng bala mata niyo laginan paitaw manangal mo. Yan na mga mata niyo. Nasanja pangilitan niya na gidan di pagpang malangan mo tsaka finger ka sa niyo. Tapi ako kece. Nakagi ako isurdun o jebara itsunyawa. Napaga ayun kaya sunod na sanja ino kita niya na piliyawan. Nakagi ako kung kita niya na mata na niya ka pangilay siya gitu. Niya bekarya na mata niya. Nakali ako bekar niya na mata niya na piya nutulun Rasulullah diyo keripat na so Ibn Abbas niya nutulun. Na dia ako bekar niya na mata niya na milay niya sa surga ang mapupenuh-penuh apa mula na di pengap na sa uma. Nabuta doon lagi ang mata niya. Sabi di mana raya niya putas ka buwan.
ke tornado 2 tahun lagi namanya ini tertimpian. Ini ada na betul na tebusan bulan. Tiga sama ada nak lagi kita ni buat ketiga. Oh, tiga usah upaya. Ini nanti dia sendiri tu. Lagi tu. Tarik pujian tu. Biasa ya nabi aku nabi lagi pilih ni ada penga tata tinggi motong mari lu. Nah ini dulu gitu. Agi mo tani awan, agi ring tulu ginu. Nabi ako masatian niya. Lagi ako masatian niya na pagem day magdem tiyan niya na kau. Nabi ang panggu pasumatan niya ng suwa. Kau riyan. Na ayat dia tu sa kitab. Na sabab sa biya ang panggu paso. Mata niyan ang sutian niya sa kiurian. Na ayat siwa yan na diulaan niya ng mga pamumulan. Dumiula kakagida niya wasawa. Sekalian, nah diulaan ya, junjung mimbalu yang lagi dulu ana, lagi dulu dumiula, lagi orang pendulaan ya, lagi orang mau mana yang mau pamula maka waya dari, beri pelatih itu, lagi aku mati yang doanya nanti Allah tahu tu pernah mau dunia wanian, nah ini turun dunia wana, rumah kau buat ini ada rumah hati ini, nah guru nanti panah mana marhumah, Mia nama rumah nak lagi sagi kutu atai menadampan kena bermasa sa dunia, masa sa surga. Na wara anu masa sa surga dia kau sum. Dia kau sum. Mana marang rumah adiga kita mubaka aku ada unlimited. Kenapa sih sa dunia unlimited? Lalu na unlimited lo. Nah, lagi ni rumah pasal dengan lagi madetan aku syaitan lo. Kami awan lagi lagi tanah Syekh Muhammad dia dengar tapik na. We nak lagi ni pagpuna kay starting. Abang pagod na susaitan lumba. Inong pung belu yang riber susaitan ang punang wadam. Lagi ni kumaan juwadam. Nating Allah mga malaikat ang mga ditaran niyo sa wadam. Yang akan ditarira. Nanti ni muting-muting yung mga malaikat. Agi mati-muting-muting yung mga malaikat. Tapi yang ada upaya yang diralang, tapi yang ada upaya yang diwada. Ini tu, dapat gedung sama sama unting sila. Agak mo takiat tiruairan on. Saya mana dia na wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Dia kotor kia bukan dira nakatin ko Allah taala mapias sila na kaden. Wai na pagkilay kira no Allah bira mga pipias sila. Kontis na, at alam niya pa sa dala. Bagilay na kalupira mas mapasanan. Mapiyo na yan, kontis na. At iyan na. Agi sagi mo to, mas na hindi pa mang luguan ng sulawan ng mga sayo. Yung mapasad, ikaw Allah ta'ala. Mga manigan, ambiuni bi asma' mga pasangan mo, adigin mo yun mo. Nabihan na yung raunan na, naiman to, nakatay mo itong juga din. Nagtutubo yung anakan, apanutulan yung raunan yung mga kano. Ambiuni bi asma igahula. Panutulan yung raunan yung mga kano. Anto na bigla siya na binatang. Anto na bigla siya na pamanong. Anto na bigla siya na pamumulan. Atau dia pikirlah saya nak sedar, pera lapis sulangin, pera lapis sulupan, dia mengetahui bantu tulah dia. Atau dia ini sebegini. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Akhirnya saya ya Allah. Belang kami pergi panutup ni mga binatang, mga sedar, mga pamumulan na ya Allah na anto na ilmu kami, yung mana matatang sa otak kami, na sunito umar kami. Na ilmana na, di pa na kamisan. Hindi ko natawar, tidak di. Wa kulna ya Adam, qala ya Adam ambi'hum bi asma. Dia
mga kadna lagu tibig suada dunia di mana arabo betul apo kambing sapi kara lamu-lamu dawan tomira de mga pamangulan bayaba tulong jan mada beda nakon nah tomira de mga seda ate ang klasinya na seda ate ang ngarano mga malaikat lagi mapasati ko Allah tunig diyo tapi yang aja sekarang suatu nanti na aja pengami aja pengami waduh nanti na aja penganu tirawai wa qulna wa il qulna lil malaikati isjudu li adam nah lagi tiap manu na pengar manu sujud kan waduh tiap manu na namun jira tu biujud. Oh, pada era ini berbau doi nak wadah. Ayah buat tomiti dia kita selesai tak kami sesukiran. Tomiti dia gitu. Dalam mana subiujud, nak tomiti ni. Oh, ibu Allah Taala lima la tasjudu liman khalaqtu biyadayya. Ini hari sebab ibu. Dia sujud. Tinggi daya Allah. Kenapa mau disujud nongeng nama sakit cai ginawa mo? Tinangin. Namanya ko man nabi ya Allah bangsa di sekalian. Oh, wala ni manuto. Mana ko man bangsa di sekalian. Oh. Nasi dari ko maratay para siya Allah. Uba sumama ba na ayah sujud nama ko. Tigo Allah bapia ikaporo kakagyo ordiran. Nanti kita piang urdir, ini ya, wah dia gugur. Oh, apa yang urdir ini dia gugur? Nanti kita upama nanti kan sujud. Inadi aba wastakbara. Ayam mana dia na sumianga? Nabu tunas istakbara ni saya. Oh, 5 ratabat. Oh, 5 ratabat. Khalaqtahu min tin wa khalaqtani min nar. Ya Allah inad ka macwada menalupa pendepuan tiba. Na inad ka punjapoy akan penuba apoy kami naris samu. Atau ni kinuat atau ni atau pimba na jin. Nak na beswapoy. Kasuk kila-kila. Naron libet, naya pimba dan jin. Nabi apa puro aja berpunjau. Puro nah sekalian na penepuan. Nanti kita kaji urdiran. Dinai peti Allah api urdir. Mata kadap ketu na marano buguangan upangan di keturunan. Ahmad pamangan lagi sari lagi Muhammad. Piang bagi dia kalah. Kakak kuat di sekalian. Jadi mga bisa membentuk paman. Nanti ko Allah Ta'ala iman tu dan digan pengali beban. Digi tadi. Nanti dah. Fakhruj minha fa innaka rajim. Mia sama fa innaka rajim. Sama nutun mia promota syaitan lagi. Ya promot. Oh. Ukhruj minha fa innaka rajim wa inna 'alaika la'nati ila yaumiddin. Nakagi dah kasujud. Nafakhruj minhu awaka kita. Oh. Fa innaka rajim. Ematu nas kay setan man. Agi mo tabi abati alas ka. Promo tin kay man. Ayat patut terhadap lagi mga. Wa inna 'alaika la'nati ila yaumiddin. Lagi re sumpah ka ngarakan namian ditar ka jumur ka sa taman din ko ano nga namori nakamumurhan nang sudah. Limati man. Ayah bu kia murkai mo lagi mo takibr. Ayah mana dia sakit to ayah mana dia setan takibr. Maratabat. Allah. Nah, bagin na ikaw buwang, makatapakan na kalayaw. Ito na, pagpagin na mga boy. Nagtalo din niyo, lagi ka nung hindi mo sa Korea. Oh. Ayan yung hindi pag-usay na, ito na muli doon. Nah. Yan kay isa na sa syaitan, na may pikirian na putubat.
bagaimana ni upama sahabat? Pengen disari lau. Nadi ni mami mikiran nakagia mardudun wa maqtu'un. Mami pikirnya na pengen disari lah. Nakada dia paga sangat yang putus naga simpang. Di pengetahuan, udah disconnecting ini. Oh, tapi yang putulan wala sa wifi. Oh, signal yan no. Na kumba yang mga nisali na nang disconnecting. It's too late. Oh. Natingin na pengnya baik sari na lagi dia na tali ka para sila punta ni wala lagi din na bumigap dewa doon. Oh, abi disconnecting sekali ano. Niya pikir yan ng mga nabi nga hindi mamagupisi ng wala sige kiran to ngawit sa tingin naman. Oh. Tapi siya man yan yung mga nabi so no, siya ko pinatingin ko no ha. Anak ko pinagi siya ko Ibrahim, Khalilullah di sini lagi mabitir ya Rasulullah. Niya to niya ng Musa Kalimullah. Di sini dibitir ng Rasulullah. Allah tingin na sebagai Musa kami tingin na dibitir daron ako makawit siya ko. Curang. Oh. Naguwag isong susayta ng Musa. Nah, dia kang masawali yung Musa na din sawali sa Musa. Nasubi yun ito. Agi ako makasod yung Musa, malangaw niya na anak ko makaduwa rin yan. Tingin na tanis pa si ngayon. Eh. Bawari na wala ilo kasana na julid. Tingin na ka na ba kung wala. Nasumir dia ko siya ko na ako. Siya ko na tadi sepasi kagena. Oh, nakagi nagunia paka panimwa begini na jutu niya. Oh, ayah karang itu Musa na apia sumalakan mo na niya sundog yan. Oh, yang tangan dia lumalakan mo. Ayah pati tengah ni ko na bumalakan mo na di duit niya. Tetan. Na unya naging paka panimwa sundog niya. Nangagimpian untuk saya kita agian kutua kawanan adima umusa. Nah ini kira kita. Nah peduli saya bergerak untuk kawanannya. Nah bergerak 40 atau lama. Bapak nak masuk tu kan ya na sikat dengan dosa kota mana betul. Apa kira? Ini udah ikat tenggelam. Tinggi dia juga tenggelam. Kenapa benar mafia? Kenapa benar parang ya nabi? Apa nabi sita kan apa nggak ini siapa tenggelam? Nanti kita tak kari. Nanti kita dari mafia di sini yang rumah. Nanti kita tak kan? Tidak sakan cuma pun ulangan untuk bela kecandunya. Tidak dia benda yang apa sih ini? Wah, kata mana orang ni? Tulah kasih bagi kain dia. Dan taruh di penuh dia makau ini pernah sebegana. Antara kali tidak sangat lagi mampu lamun syaitan dan dunia. Anak temukan terjawab ya Musa. Tidak lagi diri syaitan. Oh, besar itu syaitan tidak orang. Anak tinggal anak aku, manusia kalau bisa biarkan apa syaitan. Oh ya, pakai tonton juga dia apa-apa. Oh. Biar amal lebih bagus semua. Musa tinggi ini orang lesu, ambil duitah. Karena dia pun dah sekali duit ya. Dan tinggi api yang lagi duit suta. Tapi dah kehilangan dia. Wah, ini orang langsung ada dengan kehilangan dia. Karena tinggi Musa ambil ini kehilangan anak. Jadi mapi yang bentar bagus beri setan. Oh, ini kehilangan tinggi nama lagi. Baru pakai kau gitu. Yang ambil itu. Oh iya. Pagupit naman juga ni. Tigu Musa tadi pagupit sekarang. Tingin namin tinggal di kamar bitere kuala saja bentuk. Pagupit naman. Itu dong. Tidak mengarahkan materi kuala ina yang napakakasuyan niya cuma ipayakan. Pakakasuyan niya cuma tinabu. Nanti ko na kaya pagkakasuyan ko na sa kanila. Oh, di kuya mana niya na Musa? Paano kali gerila yang dia decided asal ribu ini?
Nanti dia kemana keadaan jadi 65 Allah. Oh, kebenaran dia yang mana? Musa. Atau tentang Musa. Tinggi nama firman begini. Kau pun pagi sedang siang ini dan aku tak tahu saya tidak ada bisa. Air rambut sudah. Oh, kena cuti ke. Kena so bentuk sasui teris. Kena so panan aku bermanusia dalam lupa. Kena so lalu kena. Ukupan nak jadi ni kan saya victory. Ada di kapal Islam ya, nak tu nak pergi kapal Rusia. Ada tu dah wajib, mapita. Nana semua aku Allah sekarang spesial aku. Oi, belum mendengar apa mah. Aku ni sudah jadi bentong. Namun tu nama, aku tu Musa, aku tu lagi masih boleh. Aku tu Musa. Ayah mana tu mana saja bentong, nanti yang ada kayu. Yang ada kayu sapuro. Nah umat kamu masuk Musa dan bersidang. Nah dia bidu berarti kita dia kasih sidungnya. Nah masih nanti bicara yang semua. Lagi rumah kamu masuk Musa. Nah dia titik dan mutu. Nah di minum Allah. Dia dipindah. Kan dia kata Allah setirumnya. Dia tahu. Nada dan minum Allah. Nanti kita lihat tidak usah ini atau dia jadi signal. Dia mau dipindah. Lagi pindah sekali tu orang ni kata Allah tu dia mata tahu semua. Suatana Allahu alimu bidati sudur. Dia kata apa kita kapu semua dah kata dia. Wah. Dia pikir Musa amaling nanti mengadari untuk dua ni dalam tegur. Oh. Kami ni dik Musa. Nanti di Musa dia digejo suara Allah. Musa itu karena nanti ini mantap lah. Ya Allah dah lagi di sini kan mana? Oh biar. Musa itu karena nanti kita labbaik ya Rabbi. Apa kata yang akan diterima? Oh. Nah ada penglingkuran. Tidak boleh penglingkuran. Nanti kita biar ya Allah penglingkuran abdul karena Nada wana pangni akan Korea ni dah digarang dulu, dibikin dengan. Wah, tiga Allah nana tiruan, oleh pangni. Nanti kita ya Allah, inam pita gua ini, inam pita gua ya, inam tadi biar pita enggak, tidak sebagai syaitan, di pendekam pakai masih bersaharannya. Ridui akan menganan ila yaumil qiyamah. Maka tidak juga kita meridui kami. Kita akan melihat. Nanti kita ya Allah Nabi di dulu bumi yang bersama. Kasih pada di Musa, dapat untuk pamagi di usaha. Ayat mana ni dah tafsir, tapi dia dah tafsirul Jalalain. Awal tafsir Ibnul Qayyim. Tafsir apa tu dah tafsir dapat. Pamagi di waktu itu tu dah Musa, kasih Musa dah makulit. Gilau kan tadi, begitu niat itu. Maka tetap kita semua Musa. Dia kaman mula merana Musa di meja dulu. Ariyo. Tidak sih kepakaian ini orangnya. Kita berpihak yang kami dulu ya bersama. Rela enggak dia? Ya tak rela enggak? Kita perlu ngurang diba. Kenapa gue minero diba? Masalah ini itu jadi itu. Tiba ya Allah, asalkan ada dia pun Nabi Rasulullah, Rasul Nabi, nama Rasul, Rasul, dah ada pemilik ini ya, tinggi nawai, dapat ini nak mana? Tinggi jadi nak bunyi kita di makam dia, di negara kesini, kaki asilan lah, tidak Allah, ya Allah, bagaimana pengapan itu dengan cun, Nabi enggak, aku ngarap lagi jawabannya, yang mana lagi, nana dari suatu, mata nanti gua lagi. Para jika maka dengan negara tadi doa, lain aku nak begitu kau nak tidak ada juga para nabi. Emang tu nak begitu kau nak mereka, apabila ada kena beri sabar alam. Oh, ada burki mabuya semua. Atau ni nak begitu itu. Oh, tinggi dalam pilihan apa tinggi dalam. Nak kami tinggi dalam pilihan apa. Nabaya kan nasib bayang, tirunang mga puji bayang. Ini
nadi berilah anak ada na cabe yang men. Bentuknya dan yang ada wajan. Pemana mau cabe ada cabe wayaki parar kamu. Nanti kita berpakai puasa kan, maka putih nadi berilah anak ada puasa di berpakai benda sebingen. Atau mata semua. Kita turun rumah dia semua. Berbelin buat sudah mati piu. Tidak ya Allah na atur nulu ni bitirun lagu Musa. Bitirun lagu syaitan. Nanti na tiru aku syaitan. Abrin anakan. Pengakasih yang mencuai bayinya. Tuantinannya para minci kami di malam bitir. Nah ayah buat pemang kami nak non. Nasum sa Syria. Nah dulu Joko bawa Adam, nasa nama kasus judul dia Joko bawa Adam. Nari bila ada kan? Nanti kita apa kasus dulu ya? Ini ngapain di kau tiada dulu? Ibu dia dulu ni. Sisi porno Musa. Nah kami apa? Ini kita tempat dia ada dulu pintu waktu. Ada yang dia. Atau baru dia sebelum tahu. Ini kita jadi Musa ada dia kisah Musa kata yang lagi. Kata aku, aku Musa nari, iku syaitan aku musta, kenapa aku minir aku musta? Kami aku ada yang Musa terhadap pintu Musa aku musta. Tak saya dikasih kita. Kau musta semua. Bagaimana tak ada dia disuruh dia dah sampai ternium. Kau musta semua ingin buka, oke kan? Anak buki makan betul syaitan. Nah yang makan itu nama betul-betul pada bukti tulis jadi apa yang saya aku dulu. Lagi memapasan nato ini dulu ya Allah ya Musa. Upamana berilah dan tinggi nawan. Nanti kita beri yang kamu ya sebuah yang aku sebuah yang aku itu nak ayah kasih nama nama yang aku di dunia. Tinggi tadi dikap sebuah ya. Kenapa kamu sebuah ya? Nato teman gereja. Nanti kita beri yang kamu ya pusat memang tu nasi yang juga sama mana mau ni. Tidak pusat, nanti kita beri yang nama PPGSkan. Mana yang berdiri. Mama nak tidur ni tu. Bila dia beri nama yang tinggi nawai, nanti kita beri anak-anak tu naik kehilangan Allah. Sekarang ini anak yang petu na. Nanti kita kehilangannya lagi. Ayah pun dia malam ini ya, nasi buah muda Syria. Ada kita wajib semua memang sini. Tulis semua. Nanti kita bunga ngaruh Joko ada. Dan sujud dia ngakun. Dan nginting juga matanya. Ini mata lagi dia dah tahu ini. Lagu riga benda dia. Lagu ni yang turun Musa. Hei Musa, berikan lipat ya suadam dia pun dari itu. Nabi Adam macam Musa kalau ini ke boleh. Eno tiku Nabi ada di sana tu sana ayat tos kau tahu asyik dia dah syaitan yang kira-kira kita dah beri matanya. Nah buat ini ke benda dia. Nah ustaz Nabi awak tu syaitan Musa. Tapi kita Nabi yang bergerak dapat tepur lama Nabi berdutangan suatu. Ini awak ya. Kan mama. Tinggal mata dari Musa. Dia kan kebayaan rumah hukum di semua orang ada mana? Nanti kita dikabringan. Di kau dulu. Nanti kita bakal keluar Musa. Nah, ayam makanan yang tahu nak kena doyun sadayun nak kamu murka anak wadi sadayun hidup kedua kawan. Terus nak buat kasih kau. Asal murka nak tinggi. Supaya payah kena dunia. Penempatan ini umat. So syaitan ayam dunia apa sudah pun cari itu. Para tabat. Nabi Nabi sallallahu alaihi wasallam mengalui ini nanti kita la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqala dzarratin min kibr. Di tempat sudah dikusung ke sultan. Amada dalam komposian sulari bu indah kibr. Nah, dia kata Nabi di pagak sipnu surga. Sekarang bagi bertanu lainnya di mana di jiwa lainnya. Mari dilihat kita.
Basta katang mga sa kiber na may kamangsa ako setan. Naubunga mga mangsa ko setan na ayaw ka na niyan na bibtilungan niya di kuwa. Ada ka na bibtilong? Ito naraman. Iman to, itanon pa nung tulinuhan to noon ni mga gano'n ko setan. Katawa tayo di ba? Paano tulang Agi kaya pangasul ng mga tao kung narakaowa, pangutaba, sira mo ng setan. Baka pangutaba. Ito na, pag-using ko kira ni. Wah, kailangan na lang. Pangutaba ng setan. Ande ni, katimo-timo mga tao kung naraka. Watan na ginawa tanong, sakatan na binapangalarang kita nung. Panay tanong pangasulgay, jala, minaniwe. Amin. Ano ni kapakatalo kanti-timo mga tao kunaraka. Sukuan isa ka na yung mga bugog, isa ka na yung mga suruyan, isa ka na yung mga taliantaan, isa ka na yung mga tibo sa sapadan. Berapa umani kala sini sa sila kakuan. Isa IGCO. Isa ka na yung namunok yan nung nalaiter. Buman amatan niya, nagiging kasiran mo balay. Lagi ang matimong-timong siran, umanisa na lagi no pinagseremoniya, umanisa na lumalay na. Lagi ako lumalay siran, natiguawa, kagini, ada pa kay starte, sunara kayo, atong tutong niyo. Pinterong nabi, nasalungan akatiran ko naraka na maka 70,000 di kaya takalawa sila. Salungan ito, 1 day. Na 70,000 retired Sulawesi Utara. Nasa mana ada mga starte. Ada mga starte sa mana ada pamakadilamintan, ada mga tutupin. Ada kan pengusiatan. Nanayawan yung katawag kita no, so imami yung kakano niya doon nakapangutubay, hindi lupitan. Pengutubay ka no, nakamapasan yung kutubay niyo, namubali ka doon. Lagi di mewa, may kutubatan no sa gingaya lama-lama. Kami akan dengar tanong, napapasan yung kutubay na, nabaling wanero, nabaling hindi na, nabaling barang-barang kawan yang balingan tanong. Nakapangutubay tanong rumah setan, na bukaan tanong na nasi ko narang atalada, nasi ko narang asakan, nasi ko narang asair, nasi ko narang ajahanam, nasi ko narang asair, ayaw niya na jahim, nasi ko narang barang-barang naraka hawiyah, naraka hutama, barang-barang mabupagwitan ketan. Lagi yung kung naipukuhan, mati-muti sila na tulog-tulog gina numakuhan. Gikasin niyo, ato mamasing imamu. Nanto na, pemakinig niyo mga bayan yung kapag banian. Pemakinig niyo. Berarti ada lagi yang ya kuano, yang panutulong dari tabu. Amo tiada kan dengan industri kita kan sama telu. Lama waqa'a ahlun nari fin nari. Waqa'a li iblis mimbarun minan nari wa albasa libasan min nari wa tuja bitajin min nari wa qayyada bi kaidin min nari. Pamagin gani waya apa imamu imam kenapa sana ada dong niya mana niya nakatago ko mga tao naraka na ibeta dagi mutamimber atau ni mga babae ko na atau ni betul na mimber. So, udah mo di mga tebang. Ganda no imamu. Ganda no imam. Na ibeta yung mimber. Na ibeta dagi mutamimber. Apa kidepuan ko setan sa kapagutaba niya. Na ano yung ibitan niya? Ibitan dagi mutamimber na makauman yung setan. Yang ada-kadang mau pedir. Na ayaw ko napunta no setan. Na ayaw maana niya na pakandidiktaran sanditan na pagkalibu. Napakadentalong sa talong paapkalibu. Na tunasuan ibu ko mga Miss Universe itu jangan bodoh iran yang kata bendiran corona napakakukurunaan sa pagkalibu.
Nanti kira natawang dia pernah nak tinggal si imam yo. O maka dia lawas siya nalita kata ni nuni pagluti. Imam mo si kunara ka. Daya ko nasukan mga tao na karangitan sila mong lagi. Ada na po niya mana niyan na kapag maniyan nakaurdiran atau order. Dia ya iblis is'adil mimbar. Ya iblis is'adil mimbar. Iblis, natabi di kan jaging kanan nakuan. Bangun tebak nama. Nato mabi dudu yang mana nila iblis. Nanti na bangun tebak. Okto beli awilinar. Bangun siya tinggal makapagtome. Bangun siya tinggal iran. Bangun siya tinggal lagi kaya setan. Bangun-bangun na ya terunia no. Deben giraw alhamdulillahilladzi kada beruha apa gerak setan na pengen alhamdulillah. Dene kamu tebak. Digiana ya ahlan nar. Ada suaranya ada belakang. Fayasma'u sautahu jami'u man finnar nana lawan umiyakan neraka. Nampane maka digsagi utak utbanian. Nya dikakap ngiraw niya na ya ahlan nar, ya ahlan nar, ya ahlan nar. Manikiran. Fayatawajjahuna jami'an ilaihi. Nanangon na mga tatalimun, nanangon makakuan. Ito na ini. Asang. Nakasang, rin ba natin? Sila din yung bibitira eh. Sila doon ba ka? Sino ka rin pagkanaran ka? Tingin na, agi yung leader mata. Saka mga pinunga pagkanaran ka. Tingin na agi, balagi. Tama sasabi na, bubili na ka na. At saka mga rin, nung ka mga pagkanaran ka, tingin na malatap niya at kimisisi. Kaya nung kanil pagkanaran ka, malatap niya kasi na. Naging siya rin mga istorya. Nagumini raw Saitan ya awilan na nagito makalangkol sila nagito makasakur sila agito niya denda ubay yung rakan yung hindi pag-up na makasakur sila kaya tawajjahuna jami'an napalapalaya sila makasamo kaya duro na napalapalayaran na ilay nung tantakan nila taon na ina si imam isang ita gina ni imam matan nah ada ni kalau gani ayam mana niya na kaya kamado ng mga tao gitu setan napagpuna niya yung wasiyatian atau niya ito ni kutabo setan tigyan na ya ma'asyaral kuffari wal munafikin baka langap na karkanwa langulang wana kapir wal munafikin baka langap ngurkanwa langwa na buka amo na peg mana buka ko Naman to na pangalang pendengar kano na innallaha wa'adakum wa'dal haqq. Ini tu manor kano Allah supasan. Asal jatawa sumpah kaniya ju Allah. Nakatabu sa kaya naraka naman to na pangalang pur kano mini paginun tulangan iman. Kata ya dia kaya tagu yuce dagi sugal begiyo. Bi annakum tamutuna summa tusaruna summa tuhasabuna summa tufarriquna bi fariqain ayat tigin apik teror kanu walay na kusingan sa dunia nanti yan na sakano na pematay kano namanya nagiwe ya pematay kano waya ke summa tusaron na pangatilig suwa ng mana mauri na tingungan to namanya tingungan waya ke mimpeto atihan nga kaya nung kami ulo na puna na ka. Summa to hasabo na pitero ka wala pagitong kano, ito kano. Ate. Summa to farriquna bi fariqain. Na pitero kano aso miyo no to Allah naro pengasamo ro ko juga. Aso sumiyo pa kada siya pengasamo. Miya nagiyo. Nati na iman to na kanya miya nagiyo. Innakum danantum alla tazulu minad dunia sabab patigyan ko tanto kanwa kaya duti ang dunia tanto kanwa kaya duti tanto kanwa kaya inlab ku dunia bi innakum danantum alla tazulu na ayan ang tawin niyo na dayon sa dayon na dipalawin na kaniyo
Iki naman na suntaw na makami ang kanalita mong suntaw. Ega, gelipatan yan semua. Ini niyo kata sa kanwa mga be, mapasangin ka sa rubinjo. Iki na sumi nga sa rubinjo, do na betan man ka dumi luhur. Karabet. Ira manu yang gesar. Karabet. Patang wala sing kakakanu mga t-shirt. Sing kakakanu di mga biskuit. Sing kakakanu mo lagi to napi tunu-tunu gango na waktu. Innakum dhanantum alla tazulu minad dunya inda katawinirun nadi ko di ganung gede sa gimu ta kami piya ginawa wa tabaqu figa na ya katawinirun lagi kapakade ayu sa dunia nadi jadiyo nari miya nigiyo tira na waya pe miya nagamiyanan nati gada nga miya nigiyo na wa magana li alaikum min sultan na begitu ko na karakano ada bagor giyo Nari, cakap ni lo tak usai tanam na, biar timur kau beli pemakai juga pun kebeli. Emang tu nak bagi tahu nak arhanu. Awamaka nadi alaikum min sultan ada pengorban biu. Mana sultan anak pawirian itu? Sultan anak pawirian. Emang tu nak bawa imam tu sultan. Dah pengorban apa? Yugo. Illa anni uwaswisu lakum fastajabtum li wattaba'tumuni faljarama alaikum. Benar tiga kali lipat ya sisa dunia hati-hati ada wanu yang kadang kena bersekan bumbu pedih. Hati-hati ku cerita pada yang yang kadang. Nah ayam mana nian? Nah ina kuat tiga musita nusa dunia. Nah illa anni uwaswisu lakum. Nah ayam mana sakana lagi bukan pengetung Al-Quran. Jika begini kata ini untuk perhatian. Jika cipaya mo, ini kata cipaya. Jika kita orang tinggi di kau, ini orang betul betul orang. Dengan timuran tinggi di kau tu, api kira kalau dengan timuran ada orang timuran, nah dengan timuran tinggi di kami, yang tinggi di kami ada dua. Asal ini piara tiara dia tunggu layar. Dia kunik syuta Allah illa anni waswisu lakum fastajabtum li nang pramri mana piara tiara orang wattaba'tumuni nasan jadi yang diteruna namun yes dan no dan yes dan no kapala paneden yes ibaratnya lagi kira waktu tua subuh kira subuh imam bilang as-salatu khairun minan naum. Nyanyi lagu-lagu sesambaya natumu adi surturun bermana-mana imam as-salatu khairun minan naum sesambaya natumu adi surturun. Nah ini tunggu syaitan. Berbangan dia mau. Kena bagian kan? Sadiki alaika lailan tawila pagaripo tatarus sedekah dan suturuka kamati penengapita. Emang lu jiwa kan tinggal mini ada datang benar di dalam ada. Ini dia kan orang asli. Dia ada duduk. Nah yang mana tinggu yang mana dia nak syaitan awida kan kanu. Nah dia pun dia kan kanu di kapang tu mana ada mana itu dia tu. Berarti bumi ni rawa di kapsin kan ada kan mau uji dia. Lagi ni bumi ni rawa kuah. Jika di dekorasi berbuka ada kan mau dekorasi berbuka ada keindahan. Tahu nak maka baik bila dia di padutun kita bu di biru. Namun rai sini aku tebenian ya, tapi di kanung yang kanara kan, kami mengurai sini aku tebenian. Begini Allah dan nama kanarangan kita. Allahumma amin. Illa anni waswisu lakum fastajabtum li wattaba'tumuni fajjarama alaikum. Nang yang tiara tiap ni nak ada pikir wakar kanu nak berarti ani mamu. Fajjarama alaikum bahala kanu sabu ini.
Wah, saya kami suayu. Dosa niu. Allahu Akbar. Na tunay pedang utbanian kani memorize tiku syaitan fala talumuni walumu anfusakum. Nay mato tiku syaitan ada pemangni bukan. Pemangni dengan kanwa ya kamang realita nugo. Tiku syaitan fala talumuni ubamuni seditiyo. Walumu anfusakum ayah seditiyo lagi ya. Tono. Yang ginawa niyo. Dia mau disediti ngasangka kawamu. Kap maritik sedang kamu. Oh. Nah, katanya mga beya pemakin keno. Ada beya ini wa personal setan ada. Ada beya ini wa setan. Oh. Ama siya ka kauban nama kau marka kaya ratay para sa ulo. Ubaan dia kato. Dah paling gusto. Nah dia kencebut tadi nggak perhatian jauh ulama kena begusta. Kenapa memangusta di bawah kini uniu? Tongan yang uniu pun bangsa uniu pun ini aku nggak ada perhatian ya. Datari Syekh Muhammad. Ada mana dia nggak perhatian Syekh Muhammad? Watai siapa dah pilih bu? Nah ayah dia pun ulama. Nah ayah nggak perhatian syaitan dah dia nggak bohong atau tongan ni. Aku minta saya tanah pada talumuni walumu anfusakum. Dia punya sendiri ayah sendiri nyo lagi ginawa nyo. Nah sepatah tanwa ya. Iyalah fa innakum ahaqqu bil malamata minni. Kaifa la ta'buduna Allah wa khaliqu kulla syai'. Naum yang setan yang siran. Kaifa la ta'budun Allah wa huwa khaliqu kulla syai'. Mia mamasawati ku syaitan. Anda mana idani kau nuti ku Allah yarkan miaden. Anda mana idani kau nuti ku Allah yarkan bakakan. Anda mana idani kau nuti ku Allah ayarkan migi sawata, ayarkan migi sakaruma, ayarkan buya, ayarkan migi sagenebekiyo. Nasa kani piaratia ni wadinda kata ngamini biarkan. Dia memasakwati ku syaitan. Ino mga tao naraka ino tugutagutiran. Wai, ada patati ku mga tao narakan na ipagilabang kami nga kaya ino kami nga kanaraka po nanaraka. Lagi ba kami nga nipiya mga nukui. Allah. Sige. Ma aqdiru ala anjaykum min adabillah wa ala wala antum taqdiruna ala antanjuni. Iman tuat tingin manai na lagi-lagi tino kada kita bengakarkano nada mabu kita bengi orang na bako mali beri kunarama iman tu bako be makapasat tino starting betul bebetutan Allah bako be tinggi makapasat tino na ibeta mga dilamitan ayah kaya masuk mga taon na tinggi ayah tino no syaitan na tinggi na inni tabarra'tu liyawma bima qultu lakum. Iman to na ang yasa ko umiyatiru ang kanong. Ang yasa ko kanong. Fa inni matludun wa mardudun wa maqtuun min hudurir rahman. Kapag ito ko na kanay iman to na disconnecting ako dun. Oay. Disconnecting ako matrud. Kaya ayaw mana niya na inibuang ako ng Allah ta'ala. Wa mardud. Dadi matay kay pantag dia kaniteron. Wa maqtu. Miada ko ni mato sa bilang-bilangan min hudurir rahman si kuya mana di pepantalitan ko Allah na anda mo ni kadto ng mga tao naraka wa idza sami'a lan-nar min hadha al-qawl na anda mo ni kadto ng mga tao naraka sa gigay ko to iblis ato deptero niran oh la'anuhu jami'an na pana siranon mamanita gigay prano mapasay ka pamanita do malupin lang yang si daw yung parang yung na ya bunuh wangi gitu mana na ano na nasita buka tanuro biang tor kaki ya nakasaka no agi julima anganya mo ta kapiro niya na mato na de lima to abang kalugi upa malakabu maka na alaikum min sultan de lima to kita bengakan awira na kay pamanita isibna agi ako lang nasita na magdumi ano naguma ko ma dia kaya sebenarnya na mawija dia kana nakuan ona ini Beruntai. dia kana na beruntai
apuja pungguapo itu naraka. Fatul kiyahu min fawqi min barihi nasinya bintul sing mimberian. Pata dalian banget tepada. Den mimberian darunia no piupo. Oh. Nakali opo niya no ya mana niya setan. Oh. Fi nari ila asfala safilin mu'abbadan figa ma'aman tabi'ahu min ahlin nar. Agi ko dubakan yan, agi kaya setan agu agi migel nasi idin miyaran ako dide lemet neraka. Ron miyaran. Na miyono to na mamu, sulang anu miyono to na miyang udug penji ko ya mana niya na neraka jahannam na taro sa pagdiyan agi mo takatero. Aiman tu atigian manena la mautalakum wala rahatalakum khalidina fiha. Iman tu namiyatan ko kanong dunia na di kanong pumatay. Wala rahatalakum na di kanong pagkadka. Kullama nadidat juludukum badallahum juludan gairaha. Mana niya na umana matan no anawasiyo napakatiminggan umman. Nasi ko sano nga natin nabi na makapitong pulong gibumikay ang takanawasiyo. Allah. Ay dapat din. Tahu na, ano niya na kasi gitujulan na ng setan. At ang oh, yun ang isabang mga bangsa ko. Ang yan kaya, kaya kita sa dunia na, yan napipikiran yun na, basta makaptiro ka sa marata, napipikiran ka dito sa setan na supa ka nga. Basta makapumikir ka sa marata, napipikiran ka dito sa setan na supa ka nga. Basta makapungilibag ka sa marata, napikiran ka dito sa setan na supa ka nga. Pag-imagine nga yung kaya kutuban niyan. Alaba, mana niyan na de imantu akipan talumarkan. Do ba Quran gitu. Ada ini teks serah ni Alim Muhammad. Dalil sa Quran aya giu ti pianu tulun. Pianu tulun lagi mo tay nado yakarkan wang. Ami akapasan ng mga manusia to, napamagid gani man naging wasiat yan. Ada rito Alim matatagu surah. Surah Ibrahim. Surah Ibrahim na naman, pamagin-gani man mga babay kulay. Berarti ang tanong, Surah Ibrahim. Wa qala asy-syaitanu lamma qudiya al-amr. Terono setan lamma qudiya al-amr ada ni kapasan sisi no. Yang mula lagi yang mula. Yutai mana qudiya al-amr. Karena terunian innallaha wa'adakum wa'adal haq. Otom ya kita nuru kaji oh. Ini tuman rekan Allah sapasagir kan. Wa wa'adtukum fa akhlaftukum. Nasakan mabuat tigir manai. Na ayam mana niyan na ato na ini tuman yung mabuso kapag utakakor kanon. Oh ay. Dan yung mga ino subsaitan na piyakaw tugu-tugu. Katiga na wa wa'adtukum fa akhlaftukum. Aya mo ini pramisakan kanon na piya kami lubukakan sa kanila mga rarata bilbag, piya ka pamikiran sa kanila marata pamikiran, piya ka tiruan sa kanila sa marata mga katiro. Ya mana nila piya rati ako ni may mga piya ka tutumanatan. Wa ma kana li alaykum min sultan. Oto ni adirok mano. Imato na de bakal kanu kita ba. Illa anda autukum fastajabtum li. Ayaw mo tingin mana ya pinglo na ko sa dunia lagi ibu di kami kapang siyate na pirate mo niyo. Oh, fala talumuni walumu anfusakum. Ubang mo niyo sendiri ya sendiri ya. Atau no. Ginawa niyo. Ma ana bimusrihikum da bangor kanu kiugo. Wa ma antum bimusrihi na da mamu bani rakan kiugo. Inni kafartum bima asyraktum min qabl. Na ang yasa ko kaya supakan niyo bukan na niyo matatawin sa dunia. Inna dhalimina lahum adabun alim. Begitu kau Quran wanang nasumi pangkuatan ni matu narnya siksha. Oh, siya to sa surah Ibrahim numero number 22. Sabab sa mga babay gulay. Na iman to na setan utama na sa setan. Importante na aya mana kuing tanong na piya ka inakatano ang mawatan ni sa setan. Inshallah ano? Insyaallah. Oh, iman to na pagupitan sa pakaisya na pagkalundangan na yang alim, abusi